Naidi takurok bukurok BJP roni tomungsang naidi borok tabuk buto panjan bari kri khangkle sini flag no bhaiklai horok huijak huijak bhai khitar khanai gredi pukri rogo kheto rogo haisi horok huijak huijak khitar laisio naidi kaham kendro nainai nor sinta bhana khai naidi BJP roni takni tomungsang rok bhai kisa nokhare jotono tini chini 32 matra bari ni 56 nong buto chini tipramo thanang flag phujak mane abon bang chini media person tai chini proshashan phainai tini chiri ro naikol phaika boni bangai chung abon bangai tabuk nailai tongo joto pal milinai gorjini chini usi sar phaijak bo tabuk naikoloi nai joto biang biang tamongjak nai tongo joto phuipai khipjak lamani jesuk tongmani joto phui khipjak abo tabuk sung chini sar nai tongo verification khlai tongo chini flag tini jaga kurung saya kabangma jaga khiklaijak kurung tham jaga bo dul dului khipjak মোটামুটি chini 40 থেকে 45 টা flag khipjak borok sawal khipke bo saiminja tamno 638 chini rap proshashan tongo media person tongo chini plus chini tipramo thanangi warriors rok tongo parani onek borok tongo chung chini flag phujak mane aboni bang verification khlailaio joto nailai di boni jarine tamni bangai hai sabak khiklai ka sanga bo sia chini video no ang khunu kisa Ongko sini flag rok manna naide sini media person tabo nai tongo ekle sini flag pukri rok khitar payment boro nai pe dinarok jotono ongko ara raga tui rogo sikabangma flag lai pejak